Hah. Kita dari pagi ngerokok doang, men. Makannya kagak. Haha mulu lu. Gua juga udah 2 tahun gua belum makan. 2 tahun lama amat. Iya. Baru makan lontong doang, Bang, sampai 3 meter. Buset, panjang itu mah. Udah buat 2 tahun. Jadi gimana nih? Gua lapar nih. Iya, duit kagak ada gua. Gua juga kagak punya duit. Jalan pintas aja kali ya? Ngapain? Nyuri? Jangan. Ngerampok? Resiko. Jangan, resiko. Ngapain? Palakin orang aja. Di mana yang banyak orang? Kita Kebon kita begini. Paksain. Di mana? Di jalan aja, kali aja ketika ketemu. Di jalan baik kali ya? Iya. Yuk, Ayo duluan. Yuk, gua kesorean. Ayo duluan. Oh, gua repot banget. Buruan, lama amat. Aduh, sabar. Bangunnya susah lu. Aduh. Alhamdulillah pisang gua hujan turun juga. Ya Allah, dari kemarin musim panas bisa gedenya nggak lama nih kalau begini. Aduh. Bersyukur ya, hujan emang rejeki. Kita dari kemarin panas panjang banget. Akhirnya turun hujan juga. Mudah-mudahan nih bisa panen semua pisang. Bang Sano, buat pisang. Bang, orang katanya mau malak tadi. Oh, Oh, ayo. lu malak orangnya, lu ambil orangnya, gua ambil pisangnya. Badok baik pikirannya. Udah, ini banyak duit nih, lagi panen kayaknya nih pisangnya nih. Ayo. Woi, gua minta duit. Duit, duit, duit. Kalau mau duit kerja. Saya aja ini. Ah, ini belum makan ini dari pagi. Gua lapar nih. Dari panen nih. Banyak duitnya situ. Saya aja lagi nunggu panen ini. Alhamdulillah hujan. Haplet batul, gua minta 2.000 doang juga. Ah! Lu. Bongkokang. Kalau ini kan anak muda, tenaganya masih ada. Kalau mau duit kerja. Ah, sini, sini, sini. Oh, cari, cari, cari. Apaan ini? Buruan duit. Apaan? Kalau mau duit kerja. Saya juga kerja. Kagak pakai. Gua Anak minta sama lu. muda ini. Keluarin nggak? Keluarin apaan? Lu mau tangan kanan rumah sakit atau tangan kiri rumah makan? Gua lapar. Ini kan masih pada muda. Kalau mau duit kerja, saya bukan kagak mau ngasih. Tapi ngasih pelajaran buat situ. Kalau mau duit usaha kerja. Gimana, men? Hajar. Hajar. Maksudnya apa nih? Pegangin kacamata gua. Maksudnya apa? Nah, ini lo muka. Maksa. Gua main kasar nih. Kalau gua nggak kasih jangan maksa. Jangan begini caranya. Ah, banyak ngomong. Hajar, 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 hajar. Hajar-hajar doang. Gua nontonin aja. Si bego bukan bantuin, bantuin. Boleh pukul begini, bengong. Ah, Dia boleh kalah, tapi gua belum tentu menang. Hajar kok, hajar. Wah. Terus, terus, terus. Kantong menyan gua. Aman. Ya. Jago banget. Apa ya lu? Cukup orang. Bego banget lu. Waduh, jago, jago. Lu kabur, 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 kabur. Tidak kabur. Lawan lu. Anak muda sekarang cari kagak mau usaha cari duit.